Это танец страсти. Короче, дуҫтар, мин бында бешереп йөрөйөм обед. Сегодня у нас на обед будет бәшмәкский суп. Бәшмәкский супҡа бына картофты һыуҙа бешерҙем. Шунан һуң бында бына бәшмәк бешеп ята. Ҡарағыҙ, бында, короче, һуған, бәшмәк, подсолнечный май. И всё. Хәҙер будем делать супчик. Бәшмәкский. Альберттың яратҡан субы, кстати. Короче, дуҫтар, бына ни, бәрәңге бешеп сыҡҡас та, мин һаламын ни, грибы. Бәшмәк, прямо шул ни, картофтың өҫтөнә. Бисмиллахиррахманиррахим. Шунан һуң, дуҫтар, еще һалам әҙерәк кенә лавровый лист. Лавровый лист, укроп. Шунан һуң һалам ҡара борос. И һалам, дуҫтар, өс долька чеснок. Хәҙер ашайбыҙ, дуҫтар, бына ҡарағыҙ әле, нимәндәй матур ғына, тәмле генә, наваристый бәшмәкский суп бешеп сыҡты. Беште, беште. Был асыҡҡа йүгереп йөрөй хатта бәшмәкский супты көтөп. Хәҙер ашайбыҙ. Не ултыр? Хәҙер ашатам. Асыҡтыңмы? Что, тебя вообще не кормили, что ли? Да. Ҡарай, ҡарай, үҙем төшөрөп яратамын. Гел мине күрә, гел нисек мин ашағанды, хәҙер Альбертты күрә тиген. Мин дә ҡараған. Сразу очкиһын сисеп алды, представляете ме? Очкарик. Жопа шарик. Короче, дуҫтар, бына бер икмәк алдыҡ. Ошондай теге нарезной инде. Ҡарағыҙ бына уны нисек ҡырҡҡандар. О, прямо ауылдарса, ҙур киҫәк икмәк. Короче, дуҫтар, представляете, миңә Альберт решил уны бүләк подарить итергә. Тыуған көнгә. Наконец-таки он созрел. Хочет меня что-то подарить. Не знаю что. Сейчас узнаем. Куда вы меня везете? А? Мужчина? Не знаю, садись. Куда везете? Скажите, пожалуйста. Не знаю, магазин. Магазин. Магазин тиһең. Үҙең нимә теләйһең, шуны ал ти. Миңә кәрәк цепочка. Серебряный. Алтын мин не ношу. Яратмайым алтын почему-то. Яратам, конечно, просто алып биреүсе кеше юҡ. Как вы знаете, минең даже обручальный кольцом юҡ. Нимәсе? А что такого-то? Һеҙ, дуҫтар, беләһегеҙме, нишләп минең обручальный кольцом даже юҡ? Хәҙер мин һеҙгә һөйләйем. Тыңлағыҙ внимательно. Нимә? Или һин һөйләйһең? Әлләмә түгел инде. Ну, барыбер нимә кигәндәй. Ой, Алла, бер нәмә һөйләргә ярамай, дуҫтар. Ярамай. Һеҙ беләһегеҙ, мин вообще күп нәмә һөйләгем килә бит. Ошо кеше миңә рөхсәт итмәй. То аны һөйләмә, то быны һөйләмә тип. Постоянно мине одергивать итә. Бына, дуҫтар, үҙебеҙҙең местный аульский ювелир центрға килдем. Ни, бында, надеюсь, миңә кәрәкле украшениялар барҙыр, аульский украшениялар. Короче, дуҫтар, представляете, бында ювелир центрҙа 50% скидка на обручальные кольца. Ты, Альберт, это судьба. Сейчас поженимся. Короче, дуҫтар, мин алырға булдым цепочка. Һеҙ беләһегеҙме? Оказывается, даже көмөшкә хаҡтар артҡан, вообще бешеный хәҙер хаҡтар булып киткән на самом деле. Былтыр ғына кигәйнем, улай түгел ине. О. Вот, прикольненький. Я, короче, в прошлом году брала, да, ну, у вас вот такие цепочки. И этот, он у меня почернел почему-то быстро. Короче, была вот так, береһен ҡыҫҡа алдым, береһен оҙон. Алырға теләйем. Альберт, нисек? А? Үҙең ҡара хәҙер. Ну, оҡшаймы, килешәме? Яҡын килешәме, юҡмы тебе? Килешә, килешә. А, был, оказывается, дуҫтар, представляете ме, нимәкәй, ошо теге туңҡан баш эленеп тора бит. Ай, ай туңҡан баш не означает. Девушка, что означает вот этот вот? Женское счастье. Женское счастье означает, представляете ме? Короче, быны кейһәгеҙ, будет у вас женское счастье. Ҡәҙерле минең подписчиктарым, үпкәләмәгеҙ, мин һеҙгә яуаптар яҙмайым тип. Яҙа алмайым, потому что яҙа алмайым. Абсолютно никаких действий не могу совершать. Вот такая вот фигня, дуҫтар. Короче, капец капецкий. Блин. Короче, дуҫтар, наконец-то мин тәҙрәләргә селтәрҙәр һәм шторалар элергә булдым. Иң тәүҙә башлайбыҙ. Ниҙән? Мынау тюлдән. Аппаҡ тюль, был тюлгә где-то бер, нифига ла аппаҡ түгел, что һап-һары. Һарғайғансы, где-то 5 йәш был тюльға. Хәҙер үтекләйем дә бер шатыр. Альберт, Да. һин, может, тегенеһенә кейҙерә башлайһың уже? Яңы үтекләнгәнме? Я, или үтекләгәс кейҙерәһең? Үтекләгәс теге, һин үтекләмәйһең бит. А, ярай. Бисмиллахиррахманиррахим. Яндырмаһам. Яндырһаң, яңы һатып алаһың. Давай, үтеклә. Бир, бар. Кеше шулай үтекләйме ни? Шулай. Шулай. Короче, бына, дуҫтар, ҡарағыҙ. Альберт прямо ни, тюлдең тишегенә ошолай итеп кертә лә ҡуя бына палканы. Әллә нимәкәй килеп сыҡты ул, ғәфү итегеҙ. Ну, ысын да һуң, бына ошо теге гардинды прямо тюлдең тишегенә генә ошолай кертә лә, и все. Теге ниҙәргә элеп тормайбыҙ. Ошолай рәхәт кенә инде лә ултырҙы, бит, Альберт. Рәхәт. Бына бер тюлде уже ҡуйҙыҡ. Конечно, бәләкәйерәк булған инде. Ну, ярай инде, пойдет. Был икенсе тюль. Короче, бына, дуҫтар, ошолай итеп тота ла, бына ошо штора алдыҡ бит инде Леруанан, вообще удобный, күрәһегеҙме? Ошолай нәмәләре бар. И бер шатыр кейҙерәһең дә ҡуяһың. Әллә мендәге всякий крючок, мручоктарға кейҙерергә кәрәкмәй. Бит, Альберт? Бына күрәһегеҙме, дуҫтар, ниндәй удобный. Но, ни, дуҫтар, ул ни, насар үтекләнелә, потому что был опять-таки хлопок. Ул вообще хлопоктар насар үтекләнә. Или лен микән. Короче, лен или хлопок. Или лен. Короче, бер нәмә шундай бер нәмә, который насар үтекләнелә. Ана Альберт элеп тә ҡуйҙы. Минең бына бармағыма хатта мозоль сыҡҡан, күрәһегеҙме? Потому что мин үтүкте ошолай тотоп, ошолай пар һиптерҙем, ошолай пыш, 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 пыш тип. И все, прикиньте, ана, пыш, да пшикалась. Ана мозоль сыҡҡан хатта, представляете ме? 2 сәғәт буйына гладить иттем. Прикиньте. Вообще капец, хәлдән тайҙым. Хәҙер күрһәтәм һеҙгә шторалар. Бына ҡарағыҙ, был залдағы штора. Бына ошондай төҫтә, комбинированный. Ну, явно был диванға бына тап килмәй төҫтәре. Был шторалар бына ошолай комбинированный ике төҫ Леруанан алдым. Кстати, был бына бер материал какой-то бер бархатный һымаҡ. Быныһы не то лен, не то хлопок. Был вообще еңел генә үтекләнә, а был ныҡ ауыр үтекләнә вообще на самом деле. Бына тюль ошондай прозрачный ғына. Ҡарағыҙ, дуҫтар, а был тәҙрәгә, һеҙ представляете, беҙ алырға онотҡанбыҙ, алғанбыҙ без комбинации. Һеҙ беләһегеҙме, хаҡтар нәмәндә бешеный дивандарҙы обшивать итер өсөн, әҙәтәй, 50 мең һорайҙар, 50-60 мең бына ошондай диванға, прикиньте. Ә был дивандың хаҡы беҙ алғайыҡ вообще 70 меңгә, әҙәтәй. И представляете ме, перешить диван 50 мең тора. Ну, хәҙер бына бер мастер киләм тине, аның хаҡы осһоҙораҡ вроде. Ул ҡарай ҙа әйтә инде, сколько будет стоить. Четверг килә, как раз таки бына четверг, ни, әйтермен, күпмегә барып төшә шундай обшивать итергә диванды. И бына хәҙер мин хочу примерно бына ошондайыраҡ төҫкә инде. Бына ошондайыраҡ төҫкә хочу. Ну, белмәйем инде, тап килер микән, или сливаться итер микән, штора менән диван шундай төҫтә булһа. Ә бына, дуҫтар, спальнялағы шторалар бына ошолай һары ғына төҫтә комбинировать иттек ошолай палас менән, паластың ана һары элементы бар бит инде. И ошолай спальня килеп сыҡты. Ну, миңә вообще ныҡ оҡшай. Больше всего миңә оҡшаны спальнялағы шторалар. Бына был вообще ҡыҙыҡ ҡына штора әйтем итте. Простыняға оҡшаған, кстати говоря. И был бына тоже какой-то бер бархатный һымағыраҡ ҡына шторка. Миңә ныҡ оҡшаны. И мне кажется, и по качеству вообще обалденный. Так что, әгәр ҙә сомневаться итһәгеҙ, был шторалар да, то не сомневайтесь, короче говоря. Хәтәр шәп инде. Миңә вообще ныҡ оҡшаны был шторки. Вообще прикольненький ғына вообще. Бына спальня вообще икенсе төрлө булып китте. А еще, дуҫтар, бына теге пледты сомневаться иткән бит инде аҡ төҫтә. Түшәргә булдым инде. Ну, мне кажется, подходит тоже бына. Ну, башта уйлағайным желтый алырға, тоже под цвет штор. Ну, мин думала, вообще һап-һары булыр теге себеш һымаҡ. Былай прикольныйраҡ шикелле. Плед вообще тоже качество обалденное. Тоже бер йомшаҡ ҡына. Короче, дуҫтар, миңә бында бер шәп кенә Бөрйән егете ҡунаҡҡа килде. Ҡарағыҙ әле, кем? Ассаламу алейкум. Вәғәләйкүм ассалам. Вәғәләйкүм ассалам. Ой, какой красавчик, хәлдәр нисек? Нормаль, нормаль. Һеҙгә тип күсерә сәп килдем. Чеченецтарға оҡшап тораһың, ай. Барандаң менән. Һеҙгә тип үҙем килгән тыуған көнөгөҙ менән. Ой, рәхмәт, рәхмәт. Һаулыҡ, Рәхмәт, рәхмәт. бәхет, Ой, инәм и башы. оҙон ғүмер. Шу дуҫтар, ҡарағыҙ, бына вот ни, Бөрйән егете Алмазды. Бер плюшевый ғына костюмчик кейеп алған, плюшевый мишка булып ултыра. Плюшевый Белмәйем, бурзянский парень, мишка. Ҡыҙҙарға оҡшай былай. Нисек, нисек? Ҡыҙҙарға оҡшай. Ҡосаҡтан саҡта һәрмәп ҡарайҙар. Ярат, нормально, йомшаҡ ҡына ебәргә килмәй тиҙәр. Хәҙер будем делать котлетки на гриле. Бына күпме фарш, ошайтып инде түңәрәтәм дә. Шунан һуң ошайтып шап итеп йәлпәштерәм дә тегене. Бер нәмә эшләмәйем, онға бутамайым, быны Альберт будет жарить на гриле. Алла бирһә. Котлетный массаны эшләнем очень просто. Ҡут араһына һалдым һуған, ҡут араһына һалдым икмәк, и нифига ла ҡут араһына ит һалманым. Бында, короче, һуған менән икмәк. Беренсе котлет китте. Икенсе котлет китте. Ага, так. Өсөнсө котлет китте. Дүртенсе котлет китте. Бишенсе котлет китте. Короче, ныҡ тәмле еҫтәр сыға башланы уже. Альберт ағай үҙенең эшен белә. Поэтому точно тәмле буласаҡ инде. Валла это. Оп, яптылар. Хәҙер. Ҡыҙған. Ай, мин. Блин, бер- Мин тотмаған. Плоскогубцы? Юҡ, юҡ. Юҡ, юҡ, юҡ. Ни? Вот материал шундай ярамай. Эй. Хәҙер китәбеҙ. Так, бында, бында хаос, бында паника, бында весь яна. Альберт ағай йүгерҙе тегендә ни артына. Хо-хо-хо. Короче, белмәйем хәҙер что будет, но котлеттар четкий. Ҡараған инде обжарка. Белмәйем, мин төшөрөргә ҡуштылар улай. Что мин төшөрөп йөрөйөм. Хоп. Альберт ағай йүгереп килә. Оп, оп, оп. Әйләндерергә кәрәк инде инде. Ай. Икенсе партия, нимә әле ул? Котлеттар. Котлетов. Икенсе партия килде. Бында Альберт ағай беренсе партияны жарить итеп бөттө. Икенсе партия килде. Эй, һәр йәбешә әле был. Йәбешмәй туңды уже, брат. Пускай туңһа. Һәр йәбешә. Йәбешмәй, бында мин готовый соң. Готовыйға мин һиңә икенсе һалып бирәм. Ниңә тағы эшләп алып сығыр кәрәк Нормально. был? Ха, асып күрһәт әле нимә икән ул. Унда все четко. Ҡара. Ох ты. Был бургерный котлетҡа оҡшаған. Башкирские бургеры будем делать. Бизнес. Мы будем делать бизнес, мы будем делать бабки. Мин һеҙгә әйтергә онотҡаным. Был бына плюшевый костюмда егет Алмаз холостой. Красавчик, матур ғына башҡорт егете холостой. Ҡарағыҙ, ул даже төрөккәме, әллә кемгә оҡшап ултыра теге. Ҡара ҡашлы, ҡара күҙле Бөрйәндең егеттәре. Эйе, ҡара ҡашлы, ҡара күҙле Бөрйәндең егете кәрәк булһа, ҡыҙҙар, аккаунтын аҫта ҡалдырам. Яҙығыҙ. Эсмәй, тартмай, эшсән. Юҡ, на самом деле, честное слово, эсмәй, тартмай, эшсән. Уҡып йөрөй, эшләп йөрөй. Эйе, Алмаз. Эй, тартам кальян. А ниш, а? Тартам кальян. Короче, тарта кальян, бер генә минусы бар. Скажите фото. Фото. Бер какой-то алкашҡа оҡшап тора. Ай, блин, капец стал. Фото. Фото. Фото! Миңә бында ауыл түгел. Тип. Әле приветствовалар үткәндәрҙе. Ай. Бына кил инде городҡа ҡунаҡҡа инәң башы. Узнавание по лицу, четко скажите.